Yelhomi Singda Landarakliba Kuki Kulai Piber Singh Thingbagi Mahut Yellow Furup Kanana Bahotneriba Singda on Sinduna Chabana Linga Asigi Matho Oide Haina Campaign for Just and Fair Delimitation Gi Convena Jitendra Ningombana Pongdo Cray Wafamasingasi Western Valley Area Anal Western Chandel Foothill Tribal Organization SDSC SEMDO SWYC Yob Mairapaibi Pangantabi All Mairapaibi Kakching District Native People's Committee Manipur NPCM Amadi JFD na Sindana Kakching District ke Pangantabi de Leiba Ima Panthui Laibungda Pangto Kiba Yelhomi Singi Mifonga Mari Lena Jitendra Ningombana Fondo Kibane Tongan Tongan Bafurup ke Luching Basing Yauna Masing Yamlaba Miyamna Sarugyadna Pangto Kiba Mepam Aduna Census Todringeda NRC Update Toba Kuki Lalholup UPF Amadi Genoga India Government Ga Thamnariba Suspension of Operations Su Loktopa Lamdam Asidiki Assam Rifles Loktokiba Amadi Native People Singi Sawatuna Lairiba Sanmitlon Karamna Fagat Hangani Haibagi Matangda Kananaina K Mefamaduda Jitendra Ningombana Hai Tampaki Mafam Kudingmak Maite Kaktagina Take Masidi Lamda Masida Kundamina Riba Yellow Furup Kudingmakini Adumoinamal Lamda Masida Mahosadiki Kundamina Dna Leminaraklaba Yellow Furup Singi Marakta Yellow Furup Nataba Mapalamdagi Narul the Jangla Kiba Mito Miancha Sing Nadi Yellow Furup Ki Mioy Sing Ase Nushibangamloy Yellow Mi Sing da Singchep Thaduna Aikoi Masal Gimarakta Nushinadana Bat Sinduna Furup Kudingmak Machetana Tugairaga Makoina Kudung Chaba Long Nabahona Bahibase Mahosani Asigumba Gaya Se Makatana Toktanaba Mitop Hana Kandok Labamatung State Asida Census Ke Tabak Chatabiu Haina Miana Dakshin Dana Lakli Mitop Singna No Makangdana Micham Paduna Halak Labamatamase Fauba Mitop Kandok Duna Taktok Tabatarabadi Yellow Furup Singe Maraiba Ase Kadomdano Haibado Aikoi Pumnamakna Kangpam Tokpane Mitop na noong makangdana landaraklaba matamasida mitop khandukse haibada lenga asina yadriba amadi sauribagi maram na karino micham hatpada chenariba miyoi sing faduna ngasi fauba chairak pikiba leikrabara miyamna pamdaba mawongda thabak tawbana lenga asigi mathau oire manipurda thokliba lanasigi warushin ama puraknabasu hotnabangamdre madugi mahut CRPF ke Cobra Battalion kaya thazinduna thokliba irang ase lakshin bangamgani khalliba lenga asigi wakalon ase angak pafawi loinana lamdam asida no makangdana micham yam hadlakliba kuki lalholop UPF amadi keno da thamliba su athuba matamda lokthokadabani amadi yelhomi sing kannana ba lamdam asige mitop sing lamdam asidagi mitop sing khandok kadabani haina jitendra ningumbana makata ke census of Jingda, census Tantara, Tantara, Satawani, Agaki, head of Utara, Naman, Secretary, Nahin Agi Sida, Adumake Halaman, FCM from the Tobiamo, Architect Madame, Tomi Haraga, Inagiba, Tomi Hari, Nagipoto, Mahami, 1994 also. We are the Matanga, Tomi Poto, Hadaki, Homochuni, Akuna Children. Home to the city, Washwana, Ima, you our money coming about Washwana, see the Nassau NRC of Tongue of the Awareness in such of the Targadi, me a question, only Minaway, a to decide to single, Punan, Sana, Tangulatana, Kimuno, because the Piram Nagadi, we took the Piram de Molina, a good one in the Jesus of the NRC update, nobody could have said,